Sakantiko rimchaksoa ia video-na, anga Rik Marak. Ia video mingsa koborko knangna ba ia video-n mikrakatani gita ong·gen. Songadam nokadamrangona gipin jatrang badingchiwalgiparang re·baenga aro uamangara mai dakenga na·simang ia video nikangna gita man·gen. Badingchiwalgiparangna gimiknade simsakna gita nangjariba mitam namgijagipa manderangba sokbaenga an·ching ia video nikangna gita man·gen. Mai dake namgijagipa manderang sokbaenga na·simang ia video nikangna gita man·enga. KG 6-giparango remote-chi control ka·pilna gita man·enga uamang. Ian da·al Nangapha sub unit-ni non-tribal mande Cheranchiko Bangal saksa togi ra·banakon computer-an remote donggipasa, de saksa gado bisong. Gado, de gado, de gado. De, de, de. Gado. ऊपर, ऊपर, ऊपर। हैं? De, de, iko tobojok de. De. Remote-ko skang mesokbo. Ia, ia remote. Ian remote, ia. Ia bini 58 de remote-ko sikdebatbo de. Adingna bechine. Ia, 50-san jok. Ia, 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 ia. Ia, ia, nibo ia. Nibo ne? 50-san jok. Ia, ia, batatode, ia 58. Ia 58. Aro remote-ko ka·atebo? Remote ka·ate ia. Ia. 50-san jok. 50-san jok. Ian dake daka? Direct KG 8 minus ong·a. Aro gipinrang gado bisong de. De, gipin gado. De, de. Ia, anga, ia, anga mesokatenga bangade ia, ia, Bangali togigipa. Oe. Ia, Bangali togigipa. Ia, remote. Ia, Bangali togigipa. Oe, de, de, anga sikdebatna ne. Ia nibo ne. Da·o baita donga, KG 49 mo. 49. O, ia total. Bini 58 KG. Ia, bini 58 gimik donga mo total mo KG ia. Chingni advisor. Indiba remote-chi. Da·o ia remote-ko kal·atenga nibo ne. Ia 49-san jok, ia remote ne, ia. KG 1 minus donga. Ia, ia, nike. Ada Bangalara? Ia, ia. Iako chinga da·al Nangapha sub unit ahamni gita report-ko man·enbana Bangalko office-ona ra·baeming mal gimikko chinga seize ka·jok aro computer-koba seize ka·jok, remote gimikkon, malde ian scrap-ba donga aro ian seat donga, ia bini. De, ong·aha.